Przystawka do ostrzenia tych noży półokrągłych, czy tam ostrzy półokrągłych, jest zrobiona tak, że jeden element to jest taki bloczek. Ja to wypełnienie zrobiłem 100%. Nie wiem, czy tak trzeba, ale tak zrobiłem. Jest ośka, tu jest akurat 10 mm. Między tym a tym jest właśnie przełożona ośka i jest łożysko. Takie standardowe. Od góry jest śrubka, która jest skontrowana od spodu. Znaczy jest od spodu nakrętka, że jak ją wkręcam, to ona się wkręca i robi jako blokada. Mogę sobie dzięki temu regulować tutaj od ośki, jak będzie się, w którym miejscu to się będzie wahać. Czyli ten promień mogę sobie regulować. No i ta przystawka wygląda tak.